billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Estaizu billah. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Kardeşler, öncelikle geçen haftalarda peygamberlerin kıssasını anlatırken Nuh Aleyhisselam'ın kıssasında kalmıştık. Ve Nuh Aleyhisselam'ın kıssasını anlatırken de hususen geçen 2 hafta şu konuya değinmiştim. Peygamberler veya onların varisleri olan, onların takipçileri olan tevhid ehli, insanları tevhide davet ettiklerinde karşı tarafta bulunan insanlar tevhid davetinin karşısına bir takım engeller çıkarıyorlar. Ve bu engelleri de madde madde halinde zikretmiştik hatırlarsanız. Demiştik ki evvela bütün kafirlerin ortak noktası peygamberlerin beşeriyetine itiraz etmişlerdir. Yani beşer nasıl peygamber olabilir demişlerdir. Sonra peygamberleri yalanlamışlardır. Siz yalancılarsınız demişlerdir. Sonra peygamberlerin topluma göre bir takım değerlere sahip olmadıklarını iddia etmişlerdir. Demişlerdir ki siz ve size tabi olan insanlar bizim nazarımızda değersiz insanlarsınız. Etrafınızdaki insanlar bizim ayak takımımızdır, kölelerdir demişlerdir. Ondan sonra peygamberlere sihirbaz dediler. Ondan sonra peygambere dediler ki siz bu davetinizle sadece üstünlük kurmak istiyorsunuz. Yani sizin elinizde bir imkan yok, bir güç yok. Bu daveti ortaya attınız. Ta ki insanları kendi kontrolünüz altına alabilmek için bunları yaptınız diye. Ve son olarak da kardeşler demiştik bunların hepsini yaptıktan sonra ve peygamberleri de bunların hiçbirini aldırmadıkları zaman bu sefer bütün kafirlerin ortak tineti olan tehdit devreye girmiştir. Yani peygamberleri tehdit etmişlerdir. Bugünkü konumuz inşallah peygamberler tehditlere karşı nasıl tutum aldılar? Peygamberler kafirlerin tehditlerinin karşısında ne yaptılar? Bugün onu anlatacağız inşallah. Şimdi evvela kardeşler bir cümle söyledik. Dedik ki bütün kafirlerin ortak sünnetidir. Tevhid önderleri, peygamberler kavimlerini tevhide davet ettiklerinde veya bizim gibi peygamberlere tabi olan tevhid davetçileri kavimlerini tevhide, tek bir olan Allah'a ibadete davet ettiklerinde onları tehdit ederler. Mesela Nuh Aleyhisselam, bizim konumuz. Nuh Aleyhisselam'a söylediler. Nuh Aleyhisselam üzerinde etki etmediğini görünce dediler ki Şuara suresinden bir ayet okuyorum. قَالُوا لَاِنْ لَمْ تَنْتَهِ يَا نُوحُ لَتَكُونَنَّ مِنَ الْمَرْجُومِينَ. Eğer bu söylediklerine son vermezsen ey Nuh, bir an önce kesmezsen konuşmayı, sen taşlanan insanlardan olacaksın dediler. Yani seni taşlayacağız gerekirse ama yine de sana bu anlattıklarından seni vazgeçireceğiz dediler. Aynısını mesela Hud Aleyhisselam'da da görüyoruz. Hud Aleyhisselam'a yalancısın dediler, anlatacağız inşallah ileride. Tekzip ettiler, sahir dediler vesaire. Baktılar ki vazgeçmiyor. Dediler ki Hud Aleyhisselam'a اِنَّ قُولُوا اِلَّا اَعْتَرَاكَ بَعْدُ آلِهَتِنَا بِسُوءٍ. Bizim zannımız, ilahlarımız seni çarpmış olmalı. Yani hani aslında burada şunu demek istiyorlar, seni çarparız. Yani Nuh Aleyhisselam çarpılmamış normalde. Biz zannediyoruz ki diyorlar, bizim ilahlarımız seni çarpmıştır diye. Yani burada kasıt aba altından sopa gösteriyorlar. Eğer sen söylediklerinden vazgeçmezsen ey Hud, biz seni çarparız diyorlar.
Hakeza hatırlarsanız davet dersinde size Firavun'la Musa Aleyhisselam arasında geçen bir konuşmayı aktarmıştım. Yani Musa Aleyhisselam'a deli dedi, aklı yoktur dedi, ne söylediğini bilmiyor dedi. Musa Aleyhisselam tevhid davetine devam edince dönüp Musa Aleyhisselam'a dedi ki لَاِنْ اِتَّخَذْتَ اِلَٰهًا غَيْرِ لَاَجْعَلَنَّكَ مِنَ الْمَسْجُونِينَ Eğer benim dışımda bir ilah edinirsen ey Musa, seni hapsedilenlerden kılarım, seni hapse atarım dedi. İbrahim suresinde Allah Azze ve Celle bu bütün kafirlerin ortak sünneti olduğunu şu şekilde ifade ediyor. Diyor ki وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِرُسُلِهِمْ لَنُخْرِجَنَّكُمْ مِنْ أَرْضِنَا اَوْ لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا Bütün kafirler peygamberlerine dediler ki ya bizim dinimize geri döneceksiniz, atalarımızın yoluna geri döneceksiniz veyahut da sizi bu beldelerden çıkarırız dediler. Şuraya kadar söylemiş olduğum örnekler kardeşler bize şunu gösteriyor. Daha fazla örnekler verebilirim. Konu içinde ayetleri zikredeceğim için bu kadarla iktifa ediyorum. Tevhid daveti yalanlama, karalama, iftirayla önü alınamazsa tevhid davetçilerinin şunu bilmesi lazım. Bir sonraki merhale tehdit merhalesidir. Kafirler Müslümanları tehdit ederler. Şimdi burada şöyle bir soru sormamız gerekiyor kardeşler. Kafirler niye Müslümanları tehdit ederler? Yani tehdit ettikleri zaman umdukları, elde etmek istedikleri şey nedir? Elde etmek istedikleri şey insanın fıtratında var olan korkuyu harekete geçirmektir. Allah Azze ve Celle bizleri yaratırken hepimizi korku duygusuyla beraber yarattı. Korku her birimizin fıtratında mevcuttur. Fakat Allah muhafaza, biz korkuya değil de korku bize galebe çalarsa bizi korkumuzun nereye götüreceğini hiç kimse kestiremez. Ondan dolayı kafirler istiyorlar ki Müslümanları tehdit etsinler. Onların kalplerinde var olan korkuyu harekete geçirsinler ve bu surette onların makul olmayan davranışlara sevk etsinler. Bakın korku insana ne yaptırır? Sadece bir örnek vereceğim size. Biliyorsunuz bizim nezdimizde yeryüzünün en değerli olan, en cesur olan insanları peygamberlerin şeyidir. Peygamberimizin ashabıdır. Bakın onlar dahi korktuklarında kardeşler öyle şeyler yapmışlardır ki normalde güvenilir kaynaklardan okumamış olsaydık, başkaları anlatsaydı asla inanmazdık bu söylenenlere. Bir tanesini söylüyorum Ahzab suresinden. Korktular. Korku onlara galebe çaldı. Allah Azze ve Celle diyor ki اِزَّاغَتِ الْأَبْصَارُ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ وَتَزُنُّونَ بِاللّٰهِ زُنُونَ Hani diyor Allah Azze ve Celle gözleriniz yerinden kaymıştı. Kalpleriniz neredeyse ağzınızdan çıkacak şekle gelmişti ve siz Allah hakkında kötü kötü zanlar beslemeye başlamıştınız. Hani Allah'ın sizi mağlup edeceğini düşünerekten Allah hakkında kötü zanlara vardınız. Uhud gününde Halid bin Velid kendi ordusuyla beraber Müslümanlara arka taraftan saldırınca sahabe korktu ve uğruna canlarını feda ederken gözlerini dahi kırpmadıkları peygamberi kafirlerin ortasında bırakıp kaçıp gittiler. Kim yaptı bunu? Sahabe. Peki neden dolayı yaptı kardeşler? Korktuklarından dolayı. Çünkü korku bir defa insana galebe çalarsa insan asla ne yapacağını kestiremez ve asla yakıştıramayacağınız sahabe peygamberi bırakıp kaçtılar. Huneyn gününde çokluklarına güvendiler. Biz bugün çokuz dediler. Allah'ın yardımından ümit kestiler. Savaşa girdiler. Allah Azze ve Celle onlar için dedi ki وَيَوْمَ حُنَيْنَ اِذْ اَعْجَبَتْكُمْ كَسْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا Huneyn gününde çokluğunuz sizi şaşırttı. Çokluğunuz sizi şımarttı fakat size hiçbir fayda sağlamadı. Savaşın orta yerinde peygamberi yüzüstü bırakıp kaçıp gittiler. Müşriklerin arasında peygamberi bırakıp aleyhissalatu vesselam kaçıp gittiler. Şimdi kardeşler buradan şunu anlatmak istiyorum. Şimdi korku bizim de fıtratlarımızda var ve biz de cahiliye toplumunda yaşıyoruz ve cahiliye toplumunu da onların yöneticilerini de İslam'a davet ediyoruz. Doğal olarak da onlar da bazen bize yalancı diyorlar. Geçen derste anlattığım gibi. Bazen bize bu geçici bir hevestir diyorlar. فَتَرَبَّسُوا بِهِ حَتَّى حِينَ Belli bir zamana kadar gözetleyin ondan sonra vazgeçer diyorlar. Bazen يُرِيدُ اَنْ يَتَفَضَّلَ عَلَيْكُمْ diyorlar. İstiyor ki size üstünlük sağlansın. Vatanı bölmeye çalışıyorlar. Temeyyüz sahibi olmaya çalışıyorlar. Gençlerin beynini yıkıyorlar vesaire bir şeyler söylüyorlar. Allah'ın kendisine hidayet nasip ettiği ve hayra muvaffak kıldığı tevhid davetçileri bu tip şeylere aldanmazlar. Hatta geçen derslerimizde de söylediğim gibi bunu hak üzere olduklarının delili olarak kabul ederler. Şimdi bu sefer tehdit devreye girecek. Yani müşrikler veya cahiliye biz Müslümanları tehdit edecek. Peki biz bu tehditlerin karşısında nasıl şey yapacağız? Yani o korkuları harekete geçirmemek,
sahabenin düştüğü duruma düşmemek, davette ribat tuttuğumuz alanı terk etmemek için ne yapmamız lazım diye soru sorarsanız, işte Kur'an kıssaları kafirlerin tehditlerine boyun eğmemek ve kafirlerin tehditlerine karşı meydan okumanın kıssasıdır. Yani siz hangi kıssayı açarsanız açın Kur'an-ı Kerim'de sadece Nuh Aleyhisselam değil şunu göreceksiniz. Nasıl kafirlerin tehditlerine boyun eğilmez ve nasıl onlardan korkulmaz bunu göreceksiniz. Bazı örnekler vereyim size inşallah. Nuh Aleyhisselam'a dediler ki Nuh Aleyhisselam'ın gücünü biliyorsunuz. O bir de etrafındaki insanlar için Allah Azze ve Celle diyor وَمَا آمَنَ مَعَهُ إِلَّا قَلِيلٌ. Nuh'a iman eden insanlar çok az insanlardı diyor. Çok az insan. Düşünün toplumun içerisinde 3-5 tane muvahhid var ve toplumun yöneticileri Nuh Aleyhisselam'ın karşısına dikilip diyorlar ki eğer bu davetten vazgeçmezsen, yani ben Mekkeli müşriklerin sözüyle tefsir edeyim, sen bizim ilahlarımız hakkında konuşmayı bırakmazsan, babalarımıza sapık demeyi terk etmezsen, bizlere müşrik demeyi terk etmezsen eğer seni taşlarız ey Nuh dediler. Nuh Aleyhisselam için Allah Azze ve Celle diyor ki وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ Nuh. Nuh'un kıssasını muvahhidlere oku. Yani bu niye Nuh'un kıssasını muvahhidlere oku diyor Allah? Çünkü muvahhidler de Nuh gibi Mekke'de tehdide maruz kalıyorlar. Günümüz muvahhidlerinin Türkiye'de tehditlere maruz kaldığı gibi. Ve Allah Azze ve Celle diyor ki yani sahabene, Müslümanlara Nuh'un kıssasını oku. İskâle li kavmihi ya kavmi İn kâne kebura aleykum mekâmi ve tezkîrî bi âyâtillâhi fe alallâhi tevekkel. Nuh kavmine demişti ki ey kavmim, eğer benim bu durumum size ağır geliyorsa, benim bu durumumu kaldıramıyorsanız, zorunuza gidiyorsa bu anlattıklarım, ben Allah Azze ve Celle'ye tevekkül ettim. فَاَجْمِعُوا اَمْرَكُمْ وَشُرَكَاءَكُمْ. Bütün gücünüzü ve bütün Allah'ın dışında ortak koştuğunuz ortaklarınızı bir araya toplayın. فَاَجْمِعُوا اَمْرَكُمْ وَشُرَكَاءَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُنْ اَمْرُكُمْ عَلَيْكُمْ غُمَّةً. Sonra sakın benim hakkımda vereceğiniz kararda bir kapalılık da kalmasın. Yani seni taşlarız, seni kovarız, süreriz, böyle genel laflar söylemeyin diyor Nuh Aleyhisselam. Ne yapabiliyorsanız onu yapın. Benim hakkımda verebileceğiniz en ağır karar neyse o kararı verin diye. ثُمَّ لَا يَكُنْ اَمْرُكُمْ عَلَيْكُمْ غُمَّةً ثُمَّ قْدُوا إِلَيَّ وَلَا تُنْزِرُونَ. Sonra da vermiş olduğunuz hükmü de uygulayın. Yani sakın hüküm verip boş boş bağırıp çağırıp yerinize oturmayın. Elinizden geleni ardınıza koymayın ve sakın da beni ertelemeyin. Sizden müddet de istemiyorum. Hani 1 gün, 2 gün, 3 gün, 4 gün bana müddet de vermeyin. Ne yapabiliyorsanız şimdi yapın. Aynısını Hud Aleyhisselam'a söylediler. Dediler ki inne kulu illa ataraka ba'du alihatina bisu. Valla zannediyoruz ki ilahlarımız seni çarpmış dediler. Biraz önce dediğim gibi aslında seni çarparız diyorlar Hud Aleyhisselam'a. Hud Aleyhisselam onlara dedi ki قال inni uşhidullaha veşhedû enni beri'un mimma tuşrikun. Önce Allah'ı şahit tutuyorum. Sonra siz şahit olun ki ben sizin Allah'ın dışında şirk koştuklarınızdan hepsinden beriyim dedi Hud Aleyhisselam. Şimdi dikkat edin kardeşler. Onlar diyorlar ki ilahlarımız seni çarpar. Hud Aleyhisselam onlara dönüp diyor ki ilahlar, o beni çarpmasından korktuğunuz ilahlarınız varsa aha ben onlara meydan okuyorum, size değil. Asıl o ilahlarınıza meydan okuyorum. Ben onlardan beriyim diyor. Min dunihi fekiduni cemi'an thumma la tuzirun. Allah'ın dışında diyor hepiniz toplanın. Bana tuzaklar kurun ve beni 1 dakika bile de ertelemeyin. Yani yapabileceğiniz ne varsa elinizden geleni ardınıza koymayın. İnni tevekkeltu alallahi rabbi ve rabbikum. Çünkü ben sizin ve benim Rabbim olan, alemlerin Rabbi olan Allah'a tevekkül ettim diyor. Aynısını gelip Şuayb Aleyhisselam'a söylüyorlar. Şuayb Aleyhisselam'a diyorlar ki قَالَ الْمَلَأُ الَّذ۪ينَ اسْتَكْبَرُوا مِنْ قَوْمِهِ لَنُخْرِجَنَّكَ يَا شُعَيْبُ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَكَ مِنْ قَرْيَتِنَا اَوْ لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا. Kavminin müstekbirleri Şuayb'ın karşısına dikildiler ve dediler ki ey Şuayb, ya bizim dinimize geri döneceksin ya da seninle ve iman edenleri beraber hepsini bu yurttan çıkaracağız. Bakın Şuayb Aleyhisselam onlara nasıl meydan okudu. قَالَ اَوَلَوْ كُنَّا كَارِهِينَ. Biz bunu istemesek de mi bunu yapacaksınız? Yani biz sizin dininize dönmeyi istemediğimiz müddetçe sizin bize yapabileceğiniz hiçbir şeyiniz, bizi korkutabileceğiniz hiçbir tehdidiniz yoktur dedi Şuayb Aleyhisselam onlara. Şimdi aynısını mesela kardeşler bu tehdidi Musa Aleyhisselam'a sihirbazlar iman ettiği zaman Firavun onlara söyledi. Firavun onların iman ettiğini gördüğü zaman çıldırdı. لَاُقَطِّعَنَّ اَيْدِيَكُمْ وَاَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ. Ellerinizi, ayaklarınızı çaprazdan keseceğim dedi. وَلَاُصَلِّبَنَّكُمْ اَجْمَعِينَ. Sizleri asacağım bir de. Hurma ağaçlarına, hurma dallarına sizi asacağım.
O iman eden Müslümanlar dönüp ona dediler ki قَالُوا لَنْ نُؤْثِرَكَ عَلَى مَا جَاءَنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ وَالَّذِي فَتَرَنَا Biz seni Allah'tan bize gelen delillere ve bizi yaratan Allah'a tercih edecek deriz. فَقْدِ مَا أَنْتَ قَالْ Ne hükmetmek istiyorsan o şekilde hükmet. Ne yapabiliyorsan o şekilde hükmet. اِنَّمَا تَقْدِ هَذِهِ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا Senin hükmedebileceğin tek bir alan vardır, o da dünya hayatıdır. Senin hükmedebileceğin tek bir alan vardır, o da dünya hayatıdır. Farkındaysanız kardeşler, kafirler Müslümanları tehdit etmiş oldukları zaman, Müslümanlar onların tehditlerine kesinlikle boyun eğmemişlerdir. Onların tehditlerine meydan okunabilecek en ağır sözlerle karşılık vermişlerdir. İbrahim Aleyhisselam'a dediler, seni yakarız. İbrahim Aleyhisselam onlara dedi ki, وَكَيْفَ أَخَافُ مَا أَشْرَكْتُمْ وَلَا تَخَافُونَ اَنَّكُمْ اَشْرَكْتُمْ بِاللّٰهِ Ben mi sizin Allah'a şirk koştuklarınızdan korkacağım? Ben nasıl sizin Allah'a şirk koştuklarınızdan korkayım? Siz korkun, siz. Allah'tan başkalarına Allah'ın delil indirmediği konularda Allah'a şirk koşuyorsunuz. Korkacak birileri varsa o da sizlersiniz. Bizim korkacak bir durumumuz yoktur dedi. Sahabeye geldiler. اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَخْشَوْهُمْ dediler. Bütün insanlar toplandı. Korkun onlardan dediler. Sahabe dönüp onlara dediler ki hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, ona güzel vekildir dediler. Şimdi kardeşler, ben bunları şu anda anlatıyorum. Ben takdir ediyorum ki bütün kardeşlerim bu anlattıklarımı aslında biliyorlar. Yani benim bu söylediklerim sadece belki Allah'ın kelamını okuduk, tilavet ettik, ecir aldık. Fakat biliyorsunuz mesele kardeşler, yani çok önemli bir mesele. Birincisi bildiğimiz örnekleri hayata aktarabilmek. İkincisi de bilginin bize vakada bir faydasının olmasıdır. Şimdi normalde siz şöyle düşünürseniz, hani peygamberler tehdit edilmişler ve onlar da bu tehditlere bu şekilde sözlü karşılık vermişler. Mesele bu değildir. Mesele bütün kıssa derslerinde yaptığımız şudur. Bu tehditlerin bizim hayatımızdaki yeri nedir? Yani yaşamış olduğumuz modern cahiliyede, 21. yüzyılın cahiliyesinde bizi nasıl tehdit ediyorlar? Bizi nasıl korkutuyorlar? Ve Müslümanların da ittiba ettikleri bu peygamberleri örnek alaraktan tavırları nasıl olmalıdır? Bakın bugün eski zamanda olduğu gibi bir ülkenin cumhurbaşkanı, bir ülkenin başbakanı, bir ülkenin İçişleri Bakanı gelip davet yapan Müslümanların karşısına dikilip seni taşlarım, seni hapsederim, sana şöyle yaparım. Böyle bir şey demiyorlar. Bu devir kapandı. Şu anda onları yargı temsil ediyor. Şu anda ülkenin mele tabakası, yani sorsanız, deseniz ki biz bu kıssalarda sürekli mele diye bir tabir öğrendik. Bunlar peygamberlerin karşısına dikiliyor. Bizim günümüzde bunun karşılığı nedir diye soracak olursanız, günümüzdeki karşılığı yargıdır. Yargı Cumhurbaşkanı'nı da temsil ediyor, Başbakanı da temsil ediyor, ekonomik gücü elinde bulunduran zenginleri de temsil ediyor, medyayı elinde bulunduran soytarıları da temsil ediyor. Yani Müslümanların davetine engel olmak isteyen kim varsa onların temsilcisi yargıdır. Doğal olarak kardeşler, peygamberler birilerinin tehditlerine boyun eğmemiş demek mesele değil. Mesele nedir? Bizim yaşamış olduğumuz dönemde bizi tehdit edenler, kanun yaparak veya bizi o kanunun karşısına çıkarıp eğer söylediklerinizden vazgeçmezseniz Firavun'un dediği gibi sizi hapsedilenlerden kılarım. Biz zannediyoruz ki kanunlarımız sizi çarpmıştır diyenler mesela. Veyahut da eğer tekrardan eski rüştünüze geri dönmezseniz sizi bu memleketten çıkmaya zorlarız. Arkanıza dosyalar takarız. Arkanıza şeyler takarız. Karara bağlanmamış bir takım kararlar bağlarız arkanızdan. Sizi de Şuayb Aleyhisselam'a söylediğimiz gibi geri dönmezseniz bu memleketten çıkmaya bir şekilde zorlarız. Günümüzde de yapılan bu değil midir kardeşler? Bakın şu anda tevhid davetçilerine peşinde dosya olup da ülkenin dışına çıkmayla karşı karşıya olmayan tek bir tane davetçi yoktur. Biz bunu nasıl anlayacağız kardeşler? Biz bunu böyle anlayacağız. Şuayb Aleyhisselam'ın kavminin ya bizim milletimize geri dönersin, sukut edersin veyahut da seni ve iman edenleri beraber bu ülkenin dışına çıkarırız diye tehdit etmeleri olaraktan algılayacağız. Veyahut da mesela Nuh Aleyhisselam'a söyledikleri ya geri dönersin veyahut da seni taşlarız. Biz nasıl anlayacağız bunu kardeşler? Ya söylediklerinizden vazgeçerseniz ya da medyada sizin hakkınızda linç kampanyası başlatırız. Sizin hakkınızda yalan yanlış haberler yaparız. Mesela sizi bu şekilde taşlarız. Manevi olaraktan sizi taşlarız. Bu şekilde anlayacağız. Veya bir kardeşimiz kardeşler iman ediyor. Mesela ailesi aynı anlattığımız gibi bir takım tehditler sunuyor karşısına. Seni kandırıyorlar, kafanı yıkıyorlar, gençsin, baktılar olmuyor. Seni mirastan men ederiz. Mesela seni evden kovarız. Yaptığımız yardımı keseriz. Aynıdır.
Bu tehditler Müslümanlardaki korkuyu dünyaya, bedene dair korkuyu harekete geçirip onları davetten alıkoymak içindir. Veya mesela bir kardeşimiz işte okumuş, çalışmış, işte üniversite kazanmış vesaire, üniversite okuyor. Günün birinde şunu anlıyor. Yani yaptığım şey doğru değil. Şu anda içinde bulunduğum hal Allah Azze ve Celle'nin razı olduğu bir hal değil diye ve bundan vazgeçmek istiyor. Hemen karşısında ailesi, yakınları vesaire karşısına dikilip diyelim ki kardeşimizi tehdit ediyorlar mesela. Veya bir bacımız hakeza iman ettiğinde kocası onu boşamayla tehdit ediyor mesela. Bir kardeşimiz tevhid davetine devam ettiğinde patronu onu işten kovmayla tehdit ediyor. Yani ben şöyle bir şey dahi duydum. Ya bizimle cuma namazına gelirsin ya da seni işten çıkarırız misal. Yani şimdi siz bunu mücerret bir müşriğin, mücerret bir tehdidi olarak düşünemezsiniz. Bu bütün peygamberlerin veya onların davetine ittiba eden Müslümanların karşısına çıkan tehditlerin bir parçasıdır diye bu şekilde söyleyelim. Şimdi bize burada düşen kardeşler nedir? Maalesef diyorum ama maalesef tevhid imamlarına tabi olduklarını düşünen Müslümanlar bu tehditlerin karşısında çoğu zaman kaybediyorlar. Bu tehditlerin karşısında çoğu zaman kaybediyorlar. Mesela ben bir örnek vereyim, siz bunun üzerinde düşünün. Ara sıra piyasada şöyle haberler yayılıyor. Müslümanlara operasyon yapılacak. Yani her 3 ayda bir, her 4 ayda bir Müslümanlara yönelik mutlaka bu tip bir haber yayılıyor. Müslümanlara operasyon yapılacak. İşte birini emniyete çağırmışlar, biri şikayette bulunmuş, haklarında dosya varmış vesaire. Şimdi siz bu tip durumda korkup, yaptığınız bütün çalışmaları terk edip, görüştüğünüz bütün Müslümanlarla görüşmeyi terk ettiğiniz zaman, ondan sonra da peygamberlerin kıssalarını anlattığınız zaman, sizin için peygamberlerin kıssaları öncekilerin satırlarından başka bir şey olmaz. Yani müşrikler peygamberlerin kıssaları için ne diyorlardı? Öncekilerin efsaneleri. Siz de peygamberlerin kıssalarına bu şekilde yaklaşmış olursunuz. Şimdi mesela bazen bir Müslüman bakıyoruz ortadan kayboluyor. Ya nerede bu adam? Soruyoruz falanca adamı uzun zamandır kimse görmüyor. Adam diyor işte ben duydum, işte beni takip ediyorlar diyor. Etsinler. Hırsızlık mı yapıyorsun? Zina mı yapıyorsun? İçki mi içiyorsun? Dolandırıcılık mı yapıyorsun? Yok. Polis beni takip ediyor. Etsin. Allah onları yerin dibine geçirsin. Onlar işlerini yapacaklar, sen de işini yapacaksın. İşte Müslümanlara operasyon yapılacakmış mesela. Bir haber aldım kesin. Bir akrabamız var polis. Geçen gün gelmiş babama demiş ki zaten hazırlık yapılıyor. Hepsini alacağız. Bu cümleler size şey geliyor değil mi? Tanıdık geliyor kardeşler. Babam da demiş ki bari bizim çocuğu kurtar. Onlar da demişler ki vallahi hacı amca bu sefer iş çok ciddi. Emir çok büyük yerden senin çocuğu bile kurtaramaydı. Bizim çocuk nerede? Bizim çocuk kayıplarda. Niye? Çünkü polis operasyon yapsın. Polis zaten kafir. Melek tabakasını temsil ediyor. Polis işini yapacak. Sen de işini yapacaksın beraberinde. Sen de onların karşısına dikilip aynı peygamberlerin söylediğini söyleyeceksin. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Bir dakika da bizi ertelemeyin. Sizden de hiçbir beklentimiz yoktur. Biz alemlerin Rabbi olan Allah'a tevekkül ettik diyeceksin. O zaman peygamberlere ittiba etmiş olduğunu hem itikaden hem sözlü hem de fiili olaraktan ispat etmiş olursun. Ama maalesef kardeşler kalplere, gönüllere korku galebe çalınca insanlar ne yaptıklarını bilmiyorlar. Yani karşı tarafa haklı çıkaracak şeyler yapıyorlar. Karşı taraf senin üstüne geliyor. Gayesi ne? Seni zaten yaptığın işten vazgeçirmek. Sanki sen bir suç işliyormuşsun, bunu sana ikrar ettirmek. Sen de kaçtığında, saklandığında vesaire tabiri caizse şunu demiş oluyorsun. Evet biz bir suç işliyoruz. Bizim yaptığımız yanlıştır. Bizim yaptığımız utanılacak bir şeydir. Ve bundan dolayı da kaçıyoruz diyoruz. Hayır kardeşler böyle bir şeye kesinlikle düşmeyeceğiz. Şimdi benim asıl anlatmak istediğim şey şurası. Biz bu anlatmış olduğumuz ayetlerden 2 tane ders çıkaracağız kardeşler. Ve bunu hayatımıza tatbik edeceğiz inşallah. Bunu hayatımıza tatbik ettiğimiz takdirde, çünkü bu sayacağım iki madde peygamberleri korkusuz kılan maddelerdir. Biz Müslümanlar olarak da aynısını yerine getirdiğimizde ben inanıyorum ki Allah Azze ve Celle de bizi çağımızın cahiliyesinin karşısında korkusuz Müslümanlar haline getirecektir inşallah.
Bunlardan birincisi kardeşler, korkuların üzerine gitmektir. Bunlardan birincisi, korkuların üzerine gitmektir. Dünyadaki en korkak şey korkudur kardeşler. Üzerine giderseniz kaçar, fakat üzerine gitmezseniz sizi perişan eder. Müslümanlar herhangi bir tehdit karşısında korktuklarını hissediyorlarsa, korktukları konu neyse onun üzerine gitmeleri lazım. Diyeceksiniz ki bunu nereden çıkardık? Bunu kıssalardan çıkardık, şöyle çıkardık. Mesela onlar Nuh Aleyhisselam'a ne dediler kardeşler? Susacaksın dediler. لَاِنْ لَمْ تَنْتَهِ dediler. Eğer bu yaptığına son vermezsen, ki Nuh Aleyhisselam'ın onlara fiilen yaptığı bir şey yoktu. Onlara yaptığı tek şey konuşmaktı. Eğer bu konuşmana son vermezsen dediler, seni taşlananlardan kılarız. Nuh Aleyhisselam ne yaptı kardeşler? Konuşmaya devam etti. Seni taşlarız dediler, korkunun üzerine gitti, elinizden geleni ardınıza koymayın. Yapabileceğiniz ne varsa onu yapın dedi Nuh Aleyhisselam, onlara karşı çıktı. Musa Aleyhisselam Firavun'un karşısına dikildiğinde Allah Azze ve Celle ne dedi? İnni akhafu en yaktulu. Ey Musa, Firavun'a git, inni akhafu en yaktulu. Ben gittiğim takdirde beni öldürmelerinden korkuyorum dedi ya Rabbi. Allah Azze ve Celle cevap olarak dedi ki fezhebe, Firavun'a gidin. Korkun ne senin ey Musa? Korkun Firavun'a gitmek. Korkunun üzerine gideceksin dedi Allah Azze ve Celle. Onu Firavun'un üzerine yolladı. Sihirbazlarla karşı karşıya geldi. Sihirbazlar asalarını attılar. Allah Azze ve Celle diyor, onlar asalarını attığı zaman فَلَمَّا أَلْقَوْ حِبَالَهُمْ وَعَصِيَّهُمْ onlar asalarını attığı zaman ve asaları oynadığı zaman فَاَوْجَسَ ف۪ي نَفْسِهِ خِيفَةً Musa. Musa'nın kalbine korku salındı diyor Allah Azze ve Celle. Musa korktu. فَلَمَّا رَآهَا تَهْتَزُّ كَأَنَّهَا جَانٌ وَلَّا مُدْبِرًا وَلَمْ يُعَقِّبْ Attığı şeyin bir yılan gibi böyle yerinden hareket ettiğini görünce Musa arkasına bile dönmeden geri döndü diyor Allah Azze ve Celle. Korktu çünkü. Peki Allah Azze ve Celle ne dedi kardeşler? Musa Aleyhisselam korkunca korkusunun üzerine gitmesini ona emretti. فَاَلْقِي مَا فِي يَم۪ينِكَ Sağ elinde bulunanı at dedi. فَاَلْقِي عَصَاكَ dedi. O elinde bulunan asayı at dedi Musa Aleyhisselam'a. Musa Aleyhisselam'ı korkusunun üzerine götürdü. Şimdi bizler de herhangi bir şeyden korktuğumuz zaman kardeşler korkumuzun üzerine gideceğiz. Yani korku bizi yapmak istediğimizden alıkoymadığı gibi bizi ne alıkoyuyorsa, bizi ne korkutuyorsa onun üzerine gideceğiz. Mesela örnek veriyorum. Yani şeyi güncellemek adına söylüyorum. Diyelim babanız sizi tehdit etti. Dedi ki eğer İslam dininden dönmezsen, bu fikirlerinden vazgeçmezsen seni evden kovarım. Hadi ben gidiyorum, selamünaleyküm demek lazım. Yani korku eğer evdeki bir takım imkanlardan yararlanamamak ise, onların elindeki işte o zenginlikten ve vesaire mahrum olmaksa, hadi ben kendim vazgeçiyorum, gidiyorum deyip kapıyı vurup gitmek lazım. Seni mirastan mahrum ederim. Tehdit etti. Zaten Müslüman kafire, kafir Müslümana mirasçı olmaz, korkmana gerek yok demek lazım. Yani eğer derdin buysa, zaten ben senin mirasından bir pay almayacağım. Çünkü Müslüman kafire, kafir Müslümana mirasçı olmaz diye. Veya biraz önce anlattığımız gibi kardeşler, eğer birileri bizi takip ederek, birileri sürekli haber yapıp Müslümanlara operasyon yapacaklarını dillendirerek bizleri korkutmak istiyorlarsa amaç ne? Bizi yaptığımız şeylerden vazgeçirmek. Biz de üzerine gideceğiz. Bir çalışıyorsak iki çalışacağız. Bir mescit açıyorsak iki mescit açacağız. 100 kişiye ulaşıyorsak 1000 kişiye ulaşacağız. Onlardan korkmadığımızın onlara göstereceğiz. Veya diyelim ki mesela bize ceza vererekten, bizi yargılayaraktan bizi korkutmak istiyorlar. Biz de onlara diyeceğiz. Bize ceza vermeyi mi düşünüyorsunuz? Gayeniz bu mudur? Bizim akidemiz budur. Sizin bizi suçladığınız şey bizim akidemizdir. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Sizden de bir beklentimiz yoktur. Tek beklentimiz alemlerin Rabbi olan Allah'tandır diyerekten bundan korkmadığımızı göstereceğiz. Bizi bir defa aldılar, hapsettiler Firavun'un tehdit ettiği gibi. Dışarıya mı çıkardılar? Yaptığımıza 2 ekleyip yapacağız. Onların zindanlarından korkmadığımızı onlara göstereceğiz. Aslında kendimize iyilik yapacağız. Bizi Allah'tan alıkoyabilecek, bizi yolun dışına çıkarabilecek, Allah muhafaza, bizi irtidada götürebilecek olan korkularımızı bu şekilde terbiye etmiş olacağız. Yani hem İslam davetine bir faydamız olacak, tevhid adına meydan okuyacağız kafirlere, hem de aslında en büyük iyiliği kardeşler kendimize yapmış olacağız. Onun için içimizde var olan küçük korkular dahi kardeşler terbiye edilmediği takdirde günün birinde bizi esir alabilir. Günün birinde bizi kafirlerin karşısında kötü duruma, zelil duruma düşürebilir, Allah muhafaza. İkincisi ise kardeşler Allah'a tevekkül etmeyi öğreneceğiz. Allah'a tevekkül etmeyi öğreneceğiz. Şu okumuş olduğum kıssalarda bilmiyorum dikkatinizi çekti mi?
bütün meydan okuyanların ortak söylediği şey biz Allah'a tevekkül ettik. Nuh Aleyhisselam ne dedi? فَعَلَى اللّٰهِ تَوَكَّلْتُ Allah'a tevekkül ettim. Hud Aleyhisselam ne dedi? İnni tevekkeltu alallahi rabbi ve rabbikum. Benim ve sizin Rabbiniz olan Allah'a tevekkül ettim dedi. Şuayb Aleyhisselam ne dedi? Ve ala rabbina tevekkelna ve ala Allahi tevekkelna. Özür diliyorum. Biz sadece ve sadece Allah'a tevekkül ettik dedi. İbrahim suresinde kafirler peygamberleri tehdit ettikleri zaman onlara verdikleri ilk cevap şuydu. وَمَا لَنَا أَلَّا نَتَوَكَّلَ عَلَى اللّٰهِ وَقَدْ هَدَانَا سُبُلَنَا وَلَنَصْبِرَنَّ عَلَى مَا آزَيْتُمُونَا وَعَلَى اللّٰهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ. Dediler ki bize ne oluyor ki Allah'a tevekkül etmeyelim? Bizi hidayet etmişken, bize doğru yolu göstermişken niye Allah'a tevekkül etmeyeceğiz? Ve biz sizin bize eziyetlerinize sabredeceğiz. Tevekkül eden mütevekkiller sadece Allah'a tevekkül etsin dediler. Bize şunu gösterdiler aslında. Onların karşısında tehditlere karşı çıkmanın yolu hakkıyla Allah Azze ve Celle'ye tevekkül etmektir. Sahabeye dedikleri zaman insanlar toplandı, korkun, hasbunallahi ve ni'mel vekil dediler. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dediler. Allah Azze ve Celle'nin el-vekil ismi aynı zamanda tevekkülün de kaynağıdır. Öyleyse kardeşler bizler tevekkül etmeyi öğreneceğiz. Yani her Müslüman şunun bir farziyet olduğunu bilmesi lazım. Şu soruyu kendine sorması lazım. Ben Allah'a hakkıyla tevekkül ediyor muyum? Eğer ben Allah'a hakkıyla tevekkül etmiyorsam ne yapmam lazım da Allah Azze ve Celle'ye hakkıyla tevekkül edeyim? İşte bu sorunun cevabını ben size İbn-i Kayyım'dan, Medarecü's Salik'inden İbn-i Kayyım'ın verdiği cevabı size vereceğim inşallah. İbn-i Kayyım diyor ki kavim, yani arifler, Allah'ı tanıyanlar tevekkülü farklı farklı şekillerde tefsir ettiler. Yani mesela İmam Ahmed dedi ki tevekkül kalbin amelidir. Yani insanın kalbinde Allah'a dayandığını hissetmesidir. Bir başkası dedi ki tevekkül insanın sebeplerle alakasını kesip sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a dayanmasıdır. Bir başkası dedi ki tevekkül sebepler iyi de olsa kötü de olsa insanın kalbinde hiçbir etki yapmamasıdır. Yani sukunul kalp. Kalp sakindir. Eşya çoğalsa da sakindir, eşya azalsa da sakindir. Hiç sorunu yok. Bir başkası dedi ki tevekkül Allah'a güvenmektir. Es-sikatu billah. Yani her halükarda Allah Azze ve Celle'ye güvenmektir. Bir başkası dedi ki kardeşler tevekkül Allah'ın kaderine razı olmaktır. Bir başkası dedi ki kardeşler tevekkül insanın işini Allah'a bırakıp gerisini düşünmemesidir. İbnül Kayyım bunların hepsini aktardıktan sonra diyor ki asıl olan tevekkül mürekkep olan bir şeydir. Yani birden fazla unsur bir araya geldiğinde kul hakkıyla Allah'a tevekkül eden kullardan olur. Yani şu anda sayacağım maddeleri bir Müslüman elde etmek için çabalarsa ve bunu elinde ederse hakkıyla Allah'a tevekkül eden kullardan olur ve beraberinde bizim konumuza dönecek olursak kafirlerin korkuları, tehditleri karşısında korkmaz ve onların tehditlerine ittiba ettiği peygamberler gibi çok rahat bir şekilde meydan okuyabilir. Tevekkülün birinci makamı diyor İbnül Kayyım, Allah'ı isim ve sıfatlarıyla hakkıyla tanımaktır. Farkındaysanız kardeşler bilmiyorum, bu pazar derslerine başladığımız gündendir. Anlattığımız bütün konuların esası nereye dönüyor? Hakkıyla Allah'ı tanımaya dönüyor. Yani bilmiyorum sürekli tekrar ediyoruz. Bütün hayrın temelinde hakkıyla Allah'ı tanımak var. Bütün şerrin de temelinde Allah'ı tanımamak ve bundan ötürü Allah'ı hakkıyla takdir edememek var. Bakın yeryüzündeki bütün müşriklere Allah Azze ve Celle onların temel problemini şu şekilde söylüyor. وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِ Onlar Allah'ı takdir edemediler. Allah'a gerekli değeri veremediler. Allah'ı tazim edilmesi gerektiği şekilde tazim edemediler. Niye? Çünkü tanımıyorlar ki. Tanımadığın bir Allah'ı nasıl tazim edeceksin? Tanımadığın bir Allah'a nasıl kulluk edeceksin? Tanımadığın bir Allah'a bütün zerrelerinle nasıl boyun eğeceksin? Şöyle düşünün kardeşler, bir kul düşünün. Allah'ı tanımamanın ne kadar çirkin olduğunu anlamak için söylüyorum. Düşünün ki Allah bütün isimleriyle, bütün sıfatlarıyla sizinle beraberdir. Sizi her tarafınızdan kuşatmıştır. Şah damarınızdan daha yakındır fakat siz Allah'ı bile hissedemiyorsunuz. Yani günlük hayatınızda Allah hissetmiyorsunuz. Allah var, Allah yok, sizi görüyor, sizi işitiyor. Bunların farkında dahi değilsiniz. Mesela bundan da Allah'ı tanımamanın, bundan daha büyük bir zararı, bundan daha büyük bir çirkinliği olabilir mi kardeşler? Olamaz. Onun için derslerimizde de sürekli vurgu yapıyoruz. Allah'ı tanımak için çalışmalar yapmak lazım. Müslümanların bireysel olarak, içinde bulunmuş oldukları gruplar olaraktan Allah'ın isim ve sıfatlarını ders yapmaları lazım. Allah'ı Allah'ın isim ve sıfatlarıyla tanımaları lazım ki
onun hayırlarından, onun semerelerinden istifade edebilsinler. Allah'ın isimlerinden biri nedir kardeşler? El-Vekil'dir. El-Vekil. El-Vekil nedir biliyor musunuz kardeşler? El-Vekil kendisine itimat edilen, işlerin kendisine tevdi edildiği, kendisine güvenilen ve insanın kendisine naip olaraktan ben bütün işlerimi sana bıraktım, sen nasıl takdir edersen ben ona razıyım dediğidir el-Vekil. Ve bakın Allah Azze ve Celle daha ilk indirdiği ayetlerde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an indiriyor. İkinci sırada şöyle diyor Allah Azze ve Celle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Rabbul meşriki vel mağribi la ilahe illa huve fettehidhu vekila. Doğunun ve batının Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur ve onu kendine vekil tut ey Muhammed diyor Allah Azze ve Celle. Ona dayan, ona tevekkül et. Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'ın dilinden bütün insanlığa diyor. اَلَّا تَتَّخِذُوا مِنْ دُونِي وَكِيلًا. Sakın benim dışımda bir vekil edinmeyin. Sakın benim dışımda bir dayanak noktası edinmeyin kendinize. وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ الَّذ۪ي لَا يَمُوتُ. Ölmeyen, hay ve diri olan Allah'a tevekkül et diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. وَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Allah Azze ve Celle'ye tevekkül et diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. Şimdi kardeşler, bu ayet-i kerimelere bakarsanız Allah'a tevekkül edebilmek, Allah'ın insanın vekili olabilmesi, insanın Allah'ın diri olduğunu bilmesi, Allah'ın kayyum olduğunu bilmesi, Allah'ın hiç ölmeyeceğini, Allah'ın güç sahibi olduğunu, istediğini istediği zaman yapabileceğini bilmenin üzerine kuruludur. Siz Allah'ı bu şekilde tanırsanız elbette ki Allah'a tevekkül edersiniz. Bir örnek söyleyeyim size mesela. Diyelim sizin yanınızda çalıştığınız çok zengin bir patronunuz var. Yani paranın sizin patronunuzun yanında bir sınırı yok. Ve patronunuz çok cömert. Yani siz ne zaman gidip bir sıkıntınız olduğunu ona arz etmişseniz hiç tereddüt etmeden size çıkarmış, ihtiyacınız olanı vermiş. Zaten parası o kadar çok ki adam gidenin hesabını da bilmiyor, gelenin hesabını da bilmiyor. O sırada diyelim ki hastalandınız, başınıza bir musibet geldi. Korkar mısınız? Allah için söylüyorum size. Mümkün değil korkmazsınız. Çünkü sizin kendisine güvendiğiniz, sizi yarı yolda bırakmayacak olan ve maddi anlamda da bir sıkıntısı olmayan bir patronunuz var. Haşa Allah Azze ve Celle'yi teşbih etmiyorum. Örneği zihinlerinize yaklaştırmak için bu örneği verdim. Şöyle düşünün kardeşler, bir kul her zaman onu gören, onu bilen, onu işiten ve istediğini istediği şekilde yerine getirecek kudrete sahip olan bir Allah olduğunu bilirse niye ona tevekkül etmesin ki? Birileri onu tehdit ettiğinde, bazı korkularla karşı karşıya kaldığında ne yapacak? Elbette ki peygamberlerin yaptığı gibi alemlerin Rabbi olan Allah'a tevekkül edecek. Örnek mesela kardeşler, İbrahim Aleyhisselam. Hani İbrahim Aleyhisselam ateşe atılırken Cibril ona geldi. Bir isteğin var mı dedi. Ateşe atıyorlar seni de. Bir isteğin var mı dedi. Sana gelince sana bir ihtiyacım yok benim dedi. Allah'a gelince zaten beni görüyor dedi. Bakın sıfatını söyledi Allah Azze ve Celle. Yani sana gelince melek de olsan benim sana ihtiyacım yoktur. Allah'a soruyorsan eğer Allah zaten şu anda benim halimi görüyor. Biz anladık ki burada ve İbn Abbas diyor bu sözü hasbunallahi ve ni'mel vekil ilk söyleyen İbrahim Aleyhisselam'dır. Müşrikler onu ateşe atmaya kalkıştıklarında onların karşısına geçip dedi ki hasbunallahi ve ni'mel vekil. Allah bana yeter. O ne güzel vekildir dedi. Neye dayanarak bunu yaptı İbrahim Aleyhisselam? Çünkü Rabbini tanıyordu. Rabbinin onu yüzüstü, yarı yolda bırakmayacağını çok iyi biliyordu. Ve bu duygu da İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe girme pahasına Allah Azze ve Celle'ye tevekkül etmeye götürdü. Bu birincisi kardeşler. İkincisi, tabii ben bütün İbn-i Kayyım'ın zikrettiği maddeleri söylemeyeceğim. Çünkü bazısı iç içe geçtiği için ben kısaltaraktan söyleyeceğim. Sebeplere yapışıp sebeplere yapışmak. Bazı tasavvuf erbabının zannettiği gibi sebepleri hayatımızdan çıkarmak Allah'a tevekkül etmek değildir. Çünkü tevekkül insanın elinden geleni yaptıktan sonra Allah'a tevekkül edip işini Allah'a bırakmasıdır. Yoksa ben yerinde otursam aciz ben Rabbime tevekkül ettim benim rızkımı versin desem bu tevekkül değildir. Bu acizliktir. Bu tevekkül değildir. Bu acizliktir. Zaten bunun adına bir şey demeye de gerek yoktur. Yani sen hiçbir şey yapmamışsın, yerinde oturmuşsun, bir beklenti içerisine girmişsin. Fakat ben çalıştım, çabaladım, elimden geleni ortaya koydum. Ondan sonra akşam evime geldiğimde dedim ki ben bugün yoruldum, çabaladım. Rızık Allah'ın elindedir, ben Allah'a tevekkül ettim. Allah verirse de hoştur, vermezse de hoştur dersen işte asıl tevekkül olan acziyet değil, iradeye dayalı tevekkül demiş olduğumuz şey işte budur. Onun için tevekkül edecek kişi şer'i sebeplere yapışmayı bilecek. 3. Allah'a güvenecek ve Allah Azze ve Celle'ye hüsnü zan besleyecek. Allah'a güvenecek
ve Allah Azze ve Celle'ye hüsnü zan besleyecek. Nedir bu kardeşler? Şudur. Şimdi bununla ilgili şöyle bir örnek vereyim size. İmam Bukhari rivayet ediyor. Ebu Bekir radıyallahu anh diyor, biz peygamberle beraber mağaraya sığındığımızda ben diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam'a şöyle kafamı kaldırıp baktım. Ey Allah'ın Resulü dedim. Eğer müşriklerden biri ayağının ucuna bakacak olsa bizi görür. Yani şu an öyle bir durumdayız ki onlar şurada duruyorlar, biz de burada duruyoruz. Yani bir tanesi ayakkabısına bakacak olsa bizi görecek mağaranın içerisinde. Aleyhissalatü vesselam diyor bana dedi ki مَا زَنُّكَ بِثْنَيْنِ Allahu ثَالِثُهُمَا. Üçüncüsü Allah olan iki kişi hakkında senin zannın nedir ey Ebu Bekir dedi. Yani eğer Allah bizimle beraberse, biz iki kişiysek ve üçüncümüz de Allah'sa sen bunların bize ne yapabileceğini düşünüyorsun dedi. Ve Allah Azze ve Celle peygamberin Allah'a olan bu güveninden ötürü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı oradan kurtardı. Bu Allah'a güven ve Allah'a karşı hüsnü zandır. Şöyle biz zanlarımızı kontrol edelim kardeşler. Bizim Allah hakkındaki zannımız nedir? Yani şöyle bir Allah'a mı inanıyoruz? İki tane örnek vereceğim. Bizim Rabbimiz bizim sahibimizdir. Bizim Rabbimiz vaadini yerine getirecektir. Bizim Rabbimiz muhakkak kendi dostlarına yardım edecek, kendi düşmanlarını da rezil edecektir diye. Böyle bir Allah'a mı inanıyoruz? Yoksa Allah hakkında bu konuda hiçbir inancımız yok mudur? Yani hiçbir zaman aklımıza bu zikretmiş olduğum duygular gelmemiş midir? Veya bizi cesaretlendirmemiş midir? Mesela bunları düşünmek lazım. Çünkü Allah'a hakkıyla güvenmeyen bir insan, Allah'a hüsnü zan beslemeyen bir insan, Allah Azze ve Celle'ye tevekkül edemez. Bu mümkün değildir. Eğer birilerimizin Allah'a karşı güveni yoksa, eğer birilerimizin Allah'a karşı hüsnü zannı yoksa, geçmiş ümmetlerin kıssalarını bol bol okumaları gerekir. Hele Allah kendi dostlarına ne yapmış, kendi düşmanlarına ne yapmış? Bu ikisini görebilmek için kardeşler bol bol okumak lazım. Zaten biz bunları inşallah parça parça derslerimizde anlatacağız. Bunlardan bir tanesi kardeşler işini Allah'a bırakmayı öğrenmektir. Yani peygamberlerin söylediği ve ufavvidu emri ilallah. Ben Allah'a işimi tefvid ettim. İşimi Allah'a bıraktım diyerek Allah'a işleri bırakmayı öğrenmektir. Bu da nasıl olur? İşlerin akıbetini düşünmemekle olur. Yani mesela diyelim ki şu anda biz burada bir çalışma yapıyoruz. Şu an yaptığımız şey nedir? Allah Azze ve Celle'nin bize emridir. Emri bil ma'ruf, nehy anil münker yapabilmek adına, ilim öğrenebilmek adına, davet yapabilmek adına bir araya toplanıyoruz. Bir araya toplandık, çok güzel. Şimdi biz buraya toplandığımızda 100 kişi de gelebilir, 500 kişi de gelebilir, 3 kişi de gelebilir. Bu işin akıbetidir. Sen işin akıbetini düşündüğünde asla işini Allah'a havale edemezsin. Ne zaman ki işlerin akıbetini düşünmeyi terk ettin, ne zaman ki işlerin akıbetini düşünmeyi terk ettin, işlerin akıbetini Allah'a tafvid ettin, işte o zaman sen Allah'a tevekkül etmeyi öğrenebilirsin. Mesela bir kardeşimiz Allah yolunda cihada çıkıyor, örnek veriyorum. Şimdi düşünüyor, korkular var kalbinde. Yaralanır mıyım? Ayağım kopar mı? Sakat kalır mıyım? Gözüm gider mi? Vesaire. Şimdi böyle bir kardeşimizin Allah yolunda cihad edebilmesi mümkün müdür? Allah'a tevekkül edip mümkün değildir. Ama dese ki ben Allah'ın bana emrettiği nedir şer'i olan? Allah yolunda cihad etmektir. Ben Allah yolunda cihad ediyorum. Sonucu ise Allah'a bırakıyorum. İşimi Allah'a tafvid ediyorum derse sorun yok. Yaptığımız çalışmalarda, Allah yolunda verdiğimiz cihatta, yaptığımız infakta hiç fark etmez. İşin sonucunu Allah'a bırakmayı öğrenirsek beraberinde Allah'ın izniyle Allah'a tevekkül etmeyi de öğrenebiliriz. Mesela kardeşler bu konuyla alakalı özellikle yani bir sonraki maddede de anlatacağım. Mesela birçok insan İslam için çalışma yaptığında ve müşrikler de Müslümanları tehdit ettiklerinde, bu tehditleri de hayata geçirdiklerinde daha sonra bakıyoruz ki davadan veya işte yaptıkları çalışmalardan vazgeçiyorlar misal. Niye vazgeçiyorlar bu çalışmalardan? Mesela ben bir tanesini anlatayım. İki kişi arasında geçen bir konuşmadan bahsediyorum. Biri diğerine diyor ki senin yaptığın dengesizlikten dolayı bu anlatmış olduğum şey şu an misal vermiyorum ha, yaşanmış bir şeyi şu anda aktarıyorum. Senin yaptığın bu dengesizlikten ötürü diyor biz cezaevine düştük. Eğer Allah nasip eder de ben buradan çıkarsam herkesle ilişkimi keseceğim. Sadece kendi ailemle ilgileneceğim. Kendi çoluk çocuğumu cemaat belirleyeceğim. Onlarla şey yapacağım, onlarla vakit geçireceğim diye. Şimdi bakın kardeşler, bu karşıdakine dengesizlik dediği şey, bu da işte diyor ki hocam bu bana böyle böyle diyor. Hani bize bir nasihat edin diye. Kardeş senin dengesizlik dediğin şey nedir? Ya her şeyi her yerde anlatmış.
Tutmuş işte şöyle yapmış, açıkça şunu söylemiş vesaire. Ha. Yani senin dengesizlik dediğin şey Allah'ın risaletini olduğu gibi insanlara ulaştırmaktır. Önce burada karar kılalım. Senin dengesizlik dediğin şey Allah'ın risaletini, Allah'ın tebliğ vazifesini, bize emrettiklerini olduğu gibi insanlara ulaştırmaktır. Yani dini ketmetmemektir. Öyle mi? Senin dengesizlikten kastettiğin şey bu mudur? Hadi diyelim böyle olsun. Sen bu çalışmayı yaparken akıbetini sen mi belirliyorsun? Yani kader kalemini Allah sana vermiş. Bundan sonra bu mıntıkanın Rabbi haşa sensin demiş. Buranın kaderini sen yaz. Yani çalışma yapacaksınız. Çalışmanın neticesi de bu şekilde olacak diye. Buranın kaderini sen belirle. Allah sana böyle rububiyetinden böyle bir yetki mi vermiş? Hayır. Allah sana şer'an emretmiş. Sen onun emrini yerine getirmişsin. Kaderen de hükmetmiş. Allah Azze ve Celle senin çalışmanın akıbetini Allah Azze ve Celle belirlemiş. Birilerini suçlayacaksan Allah'ı suçla. Zaten asıl dengesiz sensin. İşinin neticesini Allah'a bırakamadığından ötürü Allah'ı suçlayamıyorsun. Allah'ı suçladığın takdirde çünkü kafir olacağını sen de biliyorsun. Suçlayamadığın Allah'ın yerine senin gibi aciz olan Müslüman kardeşlerini suçlayıp aslında kendi vicdanını rahatlatıyorsun. Onun için kardeşler insan işlerin akıbetini Allah'a tafvid etmeyi bilmezse yapmış olduğu işlerin neticesi insana hükmetmeye başlar. Yani Allah'ın hükmettiği hükümler insanın aleyhine bu sefer hükümler haline gelir ve insanın yapabileceği şeylerden alıkoyar. Onun için biz ne yapacağız? Tevekkül etmek için. İş yapacağız fakat akıbetini konuşmayacağız. Elbette ki hüsnü zan besleyip Allah'tan yaptığımız işlerin dünyada ve ahirette karşılığının iyi olacağını bekleyeceğiz. Ama asla ve asla sonucu biz isimlendirmeyeceğiz. Yaptıkları çalışmaların sonucunu isimlendiren insanlar her zaman zelil olmaya mahkumdurlar kardeşler. Son olarak da Allah Azze ve Celle İbn-i Kayyım'ın söylediği bize bir kader ile hükmettiğinde Allah Azze ve Celle'nin hükmüne razı olabilmek. Allah Azze ve Celle'nin hükmüne razı olabilmek. Rıza İbn-i Kayyım şöyle diyor. Bazıları diyor tevekkülü rıza ile tefsir ettiler. Fakat diyor rıza tevekkülün semeresidir. Tevekkülün en güzel semeresi insanın Allah'tan razı olmasıdır. Bakın kardeşler şimdi biz her sabah kalktığımızda, uyandığımızda Peygamber bize şöyle dua ettiriyor. Raditu billahi rabben. Rab olarak Allah'tan razı oldum. Ne demek Rab olarak Allah'tan razı oldum? Yani Allah'ın ister şer'i olarak verdiği hükümlere, ister kaderi olarak verdiği hükümlerin hepsine rıza gösterdim, hepsine teslim oldum demektir. Çünkü Allah'ın bizim hakkımızdaki hükümleri iki kısımdır. Ya Allah'ın şer'i hükümleri vardır, yapın, yapmayın, vaciptir, haramdır, farzdır vesaire şer'i hükümler vardır. Veyahut da kaderi hükümler vardır. Meşiyete dayalı hükümler vardır. Bunlar nedir? Senin başına şu iş gelecek, sen şu güzelliği elde edeceksin, bu rızık senin payındır vesaire. Bu da Allah'ın kaderidir. Sen Allah'ın iki hükmüne birden razı olduğun zaman Allah'tan Rab olaraktan razı olmuş olursun. Aksi halde senin Allah'tan Rab olaraktan razı olmuş olman mümkün değildir. Mesela rıza nedir kardeşler? Rıza şudur. Siz elinizden geleni ortaya koydunuz. Mesela biz kendi örneğimiz üzerinden gidelim. Siz davetinizi yaptınız. Kafirler de sizi tehdit ettiler. Siz de peygamberler gibi o tehditlere meydan okudunuz. Şimdi o tehditlere meydan okuduğunuzda Allah, Rab olarak razı olduğunuzu iddia ettiğiniz Allah dilerse İbrahim gibi sizi ateşin içerisinden kurtarır. Dilerse İbrahim gibi sizi ateşin içerisinden kurtarır. Dilerse Ashab-ı Uhdud gibi sizi ateşin içerisinde yakar. Dilerse İbrahim Aleyhisselam gibi sizi ateşin içerisinden sağ salim çıkarır. Dilerse Yusuf gibi sizi 9 sene, 10 sene zindanlarda bırakır. Dilerse Allah Azze ve Celle sizi Şuayb gibi, Nuh gibi, Hud gibi kavmine karşı bir tufanla galebe getirir. Dilerse Allah Azze ve Celle demir testerelerle kafasından ikiye bölünen peygamberler gibi sizi kavminin elinde kafasından ikiye bölünen bir insan haline getirir. Bundan sonrası Allah'a kalmıştır. Rıza nedir? Buna da hoştur eyvallah demek, buna da hoştur eyvallah demek. Yani sizi zindanlarda da çürütse Rabbimden gelmiştir, hoştur, ben Rab olarak ona razı oldum. Benim hakkımdaki hükmü benim başımın gözümün üstündedir demek. Sizi Süleyman Aleyhisselam gibi yeryüzünün varisi de kılsa, cinler ve insanlar da dahil bütün yeryüzünü size boyun da eğdirse, bu benim Rabbimin fazlıdır, onun nimetine şükretmek için beni imtihan ediyor demeniz lazım. İşte rıza budur. Yani sizin çalışmanızın neticesi ne olursa olsun, hiç oflamadan, poflamadan
bu benim Rabbimdendir diyerek ona rıza göstermek ve Allah'tan gelene hoşnut olmanızdır. Rıza seviyesi budur işte kardeşler. Ve maalesef ben özellikle şunu söylemek istiyorum. Mesela diyelim ki şöyle bir örnek versem size, hepiniz benimle beraber eminim ki şok olursunuz. Mesela bir Müslüman kardeşinizi düşünün. Şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki, ya Allah bu namazı bizim hakkımızda hükmetmiş ama bu namaz ya böyle olmaz ki arkadaş. Şimdi tamam. Yani Allah'ın hükmüdür ama yani kaderledir her şey. Böyle de olmaz ki ama dese hiç kimse bir dakika, bir saniye bu adamın kafir olduğunda şüphe etmez. Allah Azze ve Celle'nin hükmüne, emrine sıkıntı duyduğundan dolayı küfretmez. Peki kardeşler, Allah kaderle bizim başımıza bir musibet getirdiğinde, Allah kaderiyle bize hükmedip, hükmüyle yani kaderi hükmüyle bize hükmettiğinde, tamam bu kaderdir ama falan deyip sıkıntıyı dile getirmek nedir? Bununla bunun arasındaki fark nedir? Biri de Allah Azze ve Celle'nin şer'i hükmüdür, biri Allah Azze ve Celle'nin kaderi hükmüdür. Ve sen Müslüman olarak da yaparken zorlanabilirsin ama bundan sıkılamazsın. Sen yaparken sana ağır gelebilir, eyvallah, boynunu bükebilir, seni zorlayabilir, bunda sorun yok. Fakat sen bu ne ya, kaderdir ama işte böyle de olmaz ki dersen, Allah muhafaza, sen Allah'tan ve onun kaderinden razı olmadığın için bu seni küfre bile götürebilir. Birincisinin küfrü açıktır. Fakat ikincisi kapalı olduğu için birçok insan maalesef bunun farkında değillerdir. Onun için kardeşler, bizler Müslümanlar olarak da nasıl Allah'a tevekkül edeceğimizi öğrenmemiz lazım. Bunu da işte bu İbn-i Kayyım'ın bize gösterdiği gibi, tabii ben sadece bunu bir pencere açmak için yaptım. Bir ufuk açmak için bunu yaptım. Aslında sorumluluk bundan sonra sizin üzerinizdedir. Gideceksiniz, araştıracaksınız, okuyacaksınız, Allah'a dua edeceksiniz. Ya Rabbi, senin el-vekil olan isminle sana kulluk etmeyi bize müyesser kıl. Bize nasip eyle diyeceksiniz Allah Azze ve Celle. Ve bu şekilde Allah'a tevekkül etmeyi öğrenmiş olacaksınız. Kardeşler, Allah Azze ve Celle'den temennim bu anlattıklarıma başta benim istifade etmemi, sonra da sizlerin istifade etmenizi Allah Azze ve Celle'nin müyesser kılmasıdır. Rabbimizden temennimiz bize bütün isim ve sıfatlarıyla kulluk etmeyi, bizi buna muvaffak kılması, hususen de El-Vekil ismiyle Allah'a tevekkül etmeyi, hakkıyla ona dayanmayı bize müyesser kılmasıdır. Allah Azze ve Celle dünyanın doğusunda ve batısında ilahi kelimetullah için mücadele eden kardeşlerimizi muzaffer eylesin. Amin. Bizden önceki milletlere En-Nasir, En-Nasir ismiyle yardım ettiği gibi kardeşlerimizin de yardımcısı olsun. Amin. Allah Azze ve Celle dünyanın doğusunda ve batısında tevhide insanları davet eden ve kavimlerinin karşısına dikilen muvahhidleri peygamberlerin başarısına muvaffak eylesin. Amin. Allah Azze ve Celle onları kendisiyle dünyanın ve ahiretin efendisi kılmış olduğu özellikleri dünya bizim dönemimizde yaşayan davetçilere de nasip eylesin. Amin. Allah Azze ve Celle bizleri burada taati üzere bir araya topladığı gibi kıyamet gününde Aleyhisselatü Vesselam'ın ham sancağı altında bizleri bir araya toplasın. Amin. Bizi bu taatine muvaffak kıldığı gibi cemalini görmeye de muvaffak eylesin. Amin. Ve bizleri Firdevs cennetin ehlinden eylesin. Allahümme amin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.